désaccord. Toi et moi, on s'adore. Rester à tes côtés. Kriké. Moin la pa bien antandu. Kriké. Yèr soir, moin la antann in moun kozé. In gran moun, fatigé, kaskasé. Li té koné pa moin té ékout ali. Li la di, mi gingn pi. Li té rakont banna son révèy té sonn 4 èr édmi. Tou lé zour. Té pa in shoi, té in lobligasion. Sinonsa, li té an rotar dan son travay. Li la di, li té lèv san tro tro lénèrzi. Li té prépar ali konm in robo. Li té aval son kafé san konèt kèl gou navé. 6 èr, li té déza dan bis, avèk dot gran moun. Dan silans, pèrsone té i koz. Li la di, na défoi, li té i krak, li té rat son bis parske son kor té krazé. Li té tro fatigé. Épi sa, dan son travay, banna té i konpran pa. Té donn ali kozman, té jij ali. Intèl lé pa sérié, intèl lé pa asé motivé, intèl lé pa asé investi. Li té rakont, li té rès asiz 8 èr d'tan pou ékouté, pou fé son travay, pou fé sak son patron té di ali fé. Li la di, li té domann ali rès konsantré toultan, mèm kan li té gingn pi. É si li té dékrosh, banna té di li navé poin lo nivo pou rès la. Li la di, li té ankor pli dir pou sèrtin. Sak na pa lo mèm fonksionman, sak la bezoin bouzé, sak néna in pé mal sanm dézord, sak i konpran pa tak o tak. Li la di, pou bann moun la, té pa in travay, té in soufrans. Li la di, 5 èr lo soir, li té fini. Li té rant son kaz. Anfin ! Mé bon, falé ankor pran lo bis. Ankor. Té lan, té fatig. Li la di, li té ariv son kaz par la 6 èr édmi. Kan li té ariv, son fami té domann ali koman la pas son zourné. Mé la fors kozé, li navé pi. Alor li la di, li té pran 10 minit, li té souf in kou, pa plis ke sa. Apré, li té sa manz sak navé, vitman, parske li navé ankor travay pou li fini pou landemin. Li la di, li té fors ali fini son travay par la 11 èr d'soir. Apré sa, li té sa dormi. Pa pou li repozé, mé pou li trouv la fors a rokomansé lo landemin. Li la di, avan dormi, li té kalkil ki té rès ali 5 èr d'tan pou li dormi. Épi sa, li la di in afèr la mark amoin. Li la di, sa pa in vi sa, oté ! Azot, azot i arkoné sitiasion la, non ? Lé pa zis in zistoir, sé mon zistoir, sé nout vi. La vi, tout marmay i sava ankor lékol zordi. Mé pourtan, 50 % parmi nou i koné lo strès. 25 % i dégrinaz la moralité. Burn-out, 15 %. An 5 lané, suisid la doublé. Asé ! Zot la antandu nout soufrans, zot la vi nout kotidien. Mé solman, na poin rien i shanj an Frans. Alor, Lèspagn, lé kour i komans 8 èr 30. Danemark, i not pa avan 13 an. Finlande, i fé bann zourné kourt. Maurice osi. Anou osi, in ti york. Lo poi zot i trouv inaksèptab pou in gran moun. Sé sa zot i mèt su la tèt zot marmay. Asé ! Na demann lékol i komans 9 èr. Na manifès kont bann notasion. Na demann plis psikolog. Klas sirsharzé. Na porté plint. Na ankor bonpé, bonpé pou fé. Mé o bout di kont, i di anou, donn zot vi pou lékol, sé pou zot bien, pou zot lavenir. Mé kèl lavenir ou vé konstrui èk demoun krazé ? Lé pa zis in késtion léfor. Nou, nou fé léfor. Sé in késtion de rèspé. Parske si domin, moin, mi di in moun, dor 5 èr par nuit, travay 12 èr par zour, i fo ke lé prodiktif, èk sa kontanté, zot i apèl sa koman ? In sitiasion d'abi ? Poukoi sa aksèptab pou in marmay ? Atansion, mi di pa tout lé mové dan sa zot la fé. Mé solman, i fo zot i pran kont nou la pa bann statistik skolèr, bann sifraz ministèr. Nou vé pa lékol la réisit. Nou vé lékol limanité. Adié zot tout. Mèrsi.